Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tau ntev tau ob peb lub as thiv no kuv tsis tau los ntsib nej yom. Hnub no kuv yuav los ntsib nej, hnub no kuv los ntsib nej ces kuv tsis muaj dab tsi tham na. Tiam sis hnub no kuv yuav los tham qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws tau paub yom. Qhov kuv yuav los qhia nej no, kuv yuav los qhia txog peb ib tug tub hais kwv txhiaj uas nws twb tau tuag los yog tias tau tag sim neej tau muaj ob lub hlis peb lub hlis no lawm yom. Es qhov kuv yuav coj los qhia nej no ces kuv qhia txog nws tus kheej hais tias yog vim li cas nws ho tuag thiab nws mob li cas nws ho tuag. Ces kuv yuav maj mam piav txij li puag thaum kuv paub hais tias nws muaj mob thiab nws tuaj mus nram tsev kho mob los txog rau thaum uas nws tuag na yom, los yog tias los txog rau thaum nws tuaj tsev kho mob zaum kawg nkaus uas nws tuag na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv kuj tsis xav qhia thiab yom, tiam sis tej zaum nej coob leej ntau tus kuv kuj pom pom nej qhia nyob rau hauv YouTube thiab Facebook ntau qhov heev yom. Nej kuj qhia, nej kuj tham ntau, coob leej ntau tus, tiam sis nej tham tsis raug nws tus mob na yom. Es hnub no kuv thiaj yuav muab coj los tham qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej cov sawv daws tau paub. Ces raws li qhov kuv paub ces peb tus tub hais kwv txhiaj Tsim Ntuj xeem Yaj no, nws mob yom, nws mob ua ntej thaum nws tuag ntawd ces yog nws mob xyoo tau ob peb xyoos los na, nws yeej mob tau ob peb xyoos lawm. Tiam sis txij kiag qhov kuv paub ces yog txij thaum nws tawm ib co pob rau ntawm nws sab phab tav yom, tawm rau ntawm phab tav sab laug na, tawm rau ntawm sab laug kawg, tawm rau ntawm phab laug na yom. Ces nws mob mob ces nws kuj mus saib yaig rau ub rau no, tsis tas li ntawd kuj hu xov tooj mus saib yaig nyob rau sab txawv teb chaws, sab Amelikas teb thiab hu ntau ntau qhov yom. Ces peb Hmoob cov saib yaig tsuas hais tau rau nws hais tias ntshe nws mus nphav raug zaj roob qhuab, nws mus hais kwv txhiaj nyob rau Thaib teb, Nyab Laj teb thiab ntau ntau qhov chaw nyob hauv teb chaws Nplog es ntshe nws mus phoom raug zaj, es zaj nqhuab nplawm no na. Coob leej ntau tus yeej hais li ntawd yom. Thiab tsis tas li ntawd kuv kuj hu xov tooj mus nrog nws tham, qhia nws tag los nws tseem tsis tau ntseeg kuv thiab na yom. Kuv hais tias kom nws tuaj mus kuaj mob nyob rau tsev kho mob hauv Nplog teb, xws li tsev kho mob Xej Tham Thib Laj, tsev kho mob Maj Haum Xov los yog tias tsev kho mob 150 lub txaj na. Ces tom qab nws mob cov pob ntawd tag, ces nws kuj tuaj mus, xyov nws tuaj kuaj los tsis tuaj li yom. Tiam sis nws kuj hais tias nws tuaj mus kuaj tiam sis Nplog tsis lav kho nws no na yom, los yog tias nai maum tsis lav kho nws, es nws tas zog mus kuaj, nws tas zog mus kho tim Thaib xwb yom. Ces tej zaum xyov nws mus kho tim Thaib los tsis mus thiab yom. Tsuas hnov tias nws mus kho tim Thaib, kuv ntseeg tau tias nws mus tab sis mas nws tsis mus hauv tsev kho mob. Tej zaum ab cab tias nws mus tom lawv tej clinic xwb, ces lawv tsis kuaj ces lawv thiaj tsis paub yom. Ces nws mus kho kho nyob rau Thaib teb los yog tias mus nrhiav tshuaj Hmoob tshuaj ntsuab coj los kho coj los ntxuav, ua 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 mus ua tuaj ces nws cov pob ntawd thiaj zoo yom, nws cov pob ntawd zoo na. Zoo ces nws thiaj li rov qab nquag, rov qab nquag ces nws thiaj li mus hais kwv txhiaj rau ub rau no. Thaum yuav luag txog 30 los yog yuav luag txog Hmoob lub tsiab 30 xyoo 2018 19 no na, nws kuj mus hais kwv txhiaj nyob rau pem Loob Xas xeev Xais Xus Npus thiab hais nyob rau Thaib teb Nyab Laj teb ntau ntau qhov yom, hauv teb chaws Nplog raws li kuv paub yom. Ces tsis ntev xwb ces nws rov qab mob na, nws rov qab mob ces nws rov qab mob, nws tus mob rov qab mob thiab nws nkees nkees ces nws thiaj li, nws niam thiaj li coj nws tuaj hoo maum no, nws coj nws tuaj tsev kho mob. Tiam sis yeeb vim yog xyov yog li cas, nws ho tsis tuaj mus cov tsev kho mob yam li hais tias yog tsev kho mob Xej Tham Thib Laj los yog tsev kho mob Maj Haum Xov thiab tsev kho mob 150 lub txaj. Ces nws thiab nws niam nkawd thiaj li tuaj pw rau nram lub tsev kho mob Vias Cas Has Noiv na yom. Vias Cas Has Noiv no nyob ze ze ntawm hom pab xum heej xaj no xwb na. Ces qhov puag tom nws mob nws cov pob zoo los rau thaum nkawd tuaj ntawm lub tsev kho mob Vias Cas Has Noiv no ces twb tau li ntev thiab yom. Kuv khwv yees xwb na, pab mas li peb plaub lub hlis ntawd yom, ces nws mam tuaj dua na. Ces tuaj pw pw nram tsev kho mob Vias Cas Has Noiv nrad, ces nws mob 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 ces tuaj pw tau peb plaub hnub, ces kws kho mob Nyab Laj yom, kuj tshuaj xyuas nws tus mob tsis paub hais tias yog mob li cas li, tsuas yog mob tso tshuaj, kws kho mob tsuas yog tso tshuaj thiab muab tshuaj rau nws xwb, tiam sis nws tus mob kuj tsis zoo li. Ces kws kho mob Nyab Laj uas yog lub tsev kho mob Vias Cas Has Noim nrad thiaj li muab nws xa los rau pem 150 lub txaj uas yog hoob tsev kho mob 150 lub txaj uas peb Hmoob yeej ib txwm paub yog tsev kho mob Miv Tab Phaj, thiaj muab nws xa los rau pem, ces nws mam li los kuaj, los yog tias los tshuaj xyuas paub nws tus mob nyob rau 150 lub txaj. Kuv kuj tsis xav muab nws tus mob coj los piav qhia rau peb tsoom kwv tij Hmoob, tiam sis tam sim no nws tag sim neej lawm ces kuv thiaj muab coj los qhia kom paub tseeb meej hais tias yeej vim yog li cas nws ho tuag thiab nws ho tau tso peb sawv daws tseg. Ces thaum los txog rau 150 lub txaj tsev kho mob ntawd ces kws tshuaj los yog hais tias kws kho mob lawv mam tshuaj xyuas nws tus mob txhua txhua qhov thiab tso ntshav mus tshuaj xyuas. Ces kws kho mob hais rau nws hais tias, peb tshuaj xyuas paub koj tus mob lawm, tiam sis koj mob hnyav lawm ces koj yuav tau nrog peb nyob thiab nrog peb pw kho koj tus mob kom zoo me ntsis tso koj mam mus tsev. Ces thaum ntawd nws kuj sab kawg thiab tiam sis nws kuj tseem tham tau lus thiab noj tau mov. Ces kuaj tshuaj xyuas zaum ib ntawd ces kws kho mob yeej tsis qhia nws li na, tiam sis kws kho mob hais tias kom nws pw xwb no ces kws kho mob kuj ua tsis tau li cas yom, ces nws kuj taij kom qhia ces kws kho mob kuj qhia rau nws. Ces nws kuj hais tias tsis ua cas, txawm mob li ntawd los nws yeej nyom hab. Ces nws tus mob ces yog mob HIV na, los yog mob AIDS. Ces kws kho mob thiaj li muab nws kho pem hoo maum 150 lub txaj tau ib thiv, noj tshuaj thiab tso tshuaj tag rau nws ces nyob tau ib vij ces nws zoo zog lawm. Nws zoo zog ces nws niam na, nws niam thiaj li, thiab nws nkawd thiaj li thov los tsev yom. Thov mus tsev no tiam sis mas kws kho mob yeej tsis kam nws mus tsev li. Yeej tsis kam nws mus tsev li, tiam sis mas nws niam nkawd hais tias li cas los mus xwb, es twb tsis yog mus tsev, mus nyob tim ib co kwv tij nyob ze ze hauv tuam ceeb Vias Cas no xwb, ces ib ob hnub nkawd twb rov qab tuaj lawm. Ces kws kho mob hais rau nws hais tias xav kom nws txhob mus tsev, nws txawm li cas los nws yuav mus ces kom nws mus nyob tim nws cov kwv tij. Ces lub sij hawm ntawd nkawd ib niam tub thiaj li mus tawm, kws kho mob thiaj tso nkawd mus na. Ces kws kho mob hnav rau nws hais tias kom li ob vij xwb ces nws rov qab tuaj. Kom nws rov qab tuaj no ces kws kho mob thiaj li ua ntawd rau nws thiab nws niam nkawd tawm tom tsev kho mob los mus nyob tim cov kwv tij uas nyob ze ze ib cheeb tsam hauv tuam ceeb Vias Cas no thiab. Tiam sis nkawd tsis ua raws li kws kho mob cov lus yom. Nkawd tawm, nkawd dag tias nkawd mus nyob tim cov kwv tij xwb, tab sis nkawd khiav mus tsev na, nkawd khiav mus tsev ces mus nyob puag nram tsev lawv lub zos nyob puag nram Pham Npwaj, puag nram kheem Nplej Kham Xais yom. Lawv lub zos Pham Npwaj nrad, lub zos Phum Kham Pham Npwaj na. Ces tsis tas li ntawd los kws kho mob kuj hu tsis tau xov tooj rau nkawd thiab yom. Nkawd tau mus tau yog ob lub hlis na, ob lub hlis tom qab ob lub hlis lawm ces tsim ntuj yaj rov qab mob heev yom, rov qab mob heev nkees nkees ces nkawd mam rov qab tuaj. Rov qab tuaj txog ces hais lo lus txaj muag hais tias tsim ntuj yaj twb tsis tau lawm, thiab yeej tseem tham tau lus tiam sis hais tias hauv nws lub qhov quav ces twb tau tawm ntshav lawm no na. Vim rau qhov tias hom HIV no no ces yog koj mob no ces koj tej qhov ntswg tej qhov quav tej chaw mos los nws yeej tawm ntshav ib yam nkaus na. Ces tuaj nkawd rov qab tuaj zaum ob tom tsev kho mob 150 lub txaj. Tuaj txog ces naj maum yws yws tias yeeb vim yog vim li cas ho mus ntev luaj no ces nws niam thiaj teb rau kws kho mob hais tias yeeb vim yog mus tsev tsis muaj nyiaj thiab mus nrhiav tshuaj ntsuab kho lawm no na. Ces kws kho mob yws yws nkawd, kws kho mob tias tsis ua cas, rov qab tuaj txog lawm ces yuav tsum zoo xwb no ces nkawd tuaj pw tau yuav luag ob vij na, yuav luag ob thiv yom. Ces ua rau tus kwv tsim ntuj yaj no qhov mob uas los ntshav qhov quav ces twb tu lawm, thiab nws twb noj tau mov lawm, sawv tau lawm, ces muab hais los ces twb zoo zog lawm na. Ces muaj ib hnub ces nws niam thiaj hais rau kws kho mob tias ntshe wb yuav tau rov qab pais tsev. Yeeb vim yog hu xov tooj mus saib yaig tim Thaib mas muaj ib tug hauj sam keej kho heev li thiab nws niam tsis ntseeg hais tias nws mob HIV. Vim rau qhov hais tias nws hu xov tooj mus saib ib tug hauj sam nyob tim Thaib mas keej heev. Kws kho mob hais tag rau nws niam los nws niam yeej tsis ntseeg li na. Nws niam hais tias yeej tsis yog, yeej yog no raug lawm xwb, kws Tsim Ntuj tus mob mas zoo ib yam li tsob zaub uas luag muab cog kiag rau lawm. Es yog mus tim Thaib mus txog ntawm tus hauj sam ntawd, tus hauj sam ntawd muab rho kiag li yam tsob zaub muab rho kiag ces zoo xwb. No ces lawv thiaj sib hais na, nais maum thiab lawv nkawd nws niam thiaj sib hais. Sib hais mus sib hais los ua tsis tau li cas ces nais maum tias, yog neb ua npaum li ko lawm, nej mus tsev nej txhob tu siab rau peb na. No ces nais maum thiaj ua ntawv rau nkawd ib niam tub tawm los mus tsev. Tawm los mus tsev ces tsis ntev xwb ces xyov nyob zoo nkaus twb tsis ntau hli na, los yog tias heev kawg los ib hlis xwb yom, ces hnov hais tias kwv Tsim Ntuj Yaj tau tag sim neej lawm. Ces qhov no kuv thiaj muab coj los tham qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es yog hais tias nej paub tias kwv Tsim Ntuj Yaj tus mob yog li cas, ces hnub no kuv muab coj los qhia tseeb tseeb rau nej hais tias nws yog mob HIV. Txawm nej yuav sau ntawv tuaj cem tuaj hais kuv li cas los kuv tsuas piav raws li qhov tseeb xwb na. Qhov tseeb ces, tseeb ces ua tsis tau cuav na, cuav ua tsis tau tseeb na. Es yog leej twg tsis txaus siab no los yeej meem sau ntaub sau ntawv tuaj noog kuv na. Thov ua tsaug. Ib qho ntxiv yog, yog hais tias Tsim Ntuj Yaj ua raws li kws kho mob hais yom, kuv ntseeg tau hais tias nws tsis tau tuag na. Txawm nws yuav tuag los yeej yuav tsum yog 7-8 xyoo mus rau 10 xyoo ntawd nws thiaj tuag. Tab sis kuv xav hais tias yog nws ua raws li kws kho mob hais nws nyob twj ywm, nws niam txhob coj nws mus tsev es ces nws nyob twj ywm tej zaum nws tsis tau tuag. Nrog nais maum nyob lawv muab tshuaj tso rau nws vim rau qhov lawv twb paub nws tus mob hais tias yog mob li cas lawm. Vim rau qhov ho mob HIV no ces nws twb tsis yog yuav zoo sai sai rau koj, yuav maj mam noj tshuaj maj mam zoo na. Qhov pom kiag hais tias nws zoo zog ntawd twb yog nws lub qhov quav twb los ntshav lawm yom, thaum nws tuaj txog zaum thib ob. Tiam sis tuaj nyob nyob tau ob thiv xwb nws cov ntshav twb tu, nws qhov quav twb tu, nws twb tham lus, nws noj tau mov lawm. Ces qhov no txhais tau hais tias nws twb zoo zog lawm, tiam sis nws niam nkawd tsis tseev li, yuav mus rho tim tus hauj sam nyob Thaib teb xwb, ces nws niam thiaj tau coj nws los mus tsev lawm, ces thiaj li ua rau nws tag sim neej. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas peb hlub peb cov Hmoob kawg nkaus. Kuj muaj coob leej ntau tus mob yam li kwv Tsim Ntuj thiab, tiam sis peb cov Hmoob ces ib nws paub nws tus mob nws nyuam has tsis tau, thiab tsis tas li ntawd yeej hais tib qho hais tias zaj roob quab nplawm xwb. Ces qhov no nws tsis yog ib qho mob uas yuav raug los yog tias yuav mob qhov twg, tuaj tshuaj xyuas kws kho mob twb paub hais tias yus tus mob mob dab tsi thiab ua li cas lawm, ces lawv twb muab tshuaj kho twb zoo zog lawm. Ces qhov paub hais tias nws zoo zog ces yog paub li ntawd es nws niam thiaj coj nws los mus tsev lawm, xyov mus Thaib teb los tsis mus na. Ces tsis ntev xwb txawm hnov tias nws tag sim neej lawm, qhov no kuj yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus thiab. Es kuv muab coj los qhia me me li no rau peb tsoom kwv tij xwb, es yog hais tias nej leej twg tsis paub no los kuj noog ntxiv thiab yom, vim rau qhov hais tias kuv coj los piav tso rau hauv YouTube, ces kuv tsuas yog piav coj los tso rau teb chaws paub xwb na yom, tso rau cov phooj ywg lawv tau paub xwb, kuv tsis yog ua YouTube noj nyiaj na. Leej twg yuav no mus foob kom kuv tus YouTube raug kaw los yeej meem foob na yom, vim rau qhov tias kuv tsis paub ua YouTube noj nyiaj na yom, kuv paub tso ua si, tso no qaib sib ncaws, tso nyuj sib nraus thiab tham lus ua si xwb, ces kuv tsis yog ua noj nyiaj na, kuv tsis yog ua noj nyiaj li lwm tus na. Kuv paub tias coob leej ntau tus nej muab Tsim Nuj lub ntees thiab Tsim Nuj tej ub tej no coj los khwv nyiaj hauv YouTube xwb, tiam sis kuv tsis zoo li ntawd na yom, kuv tsuas yog coj los tham qhia rau peb sawv daws tau paub xwb, es kuv tsis yog ua YouTube noj nyiaj na.